Ah, me mo kone ki fer bann madam pou viv pli lontan. Bien. To'nn lir sa nouvel la? Ki nouvel? Bien, mersi, twa. Ki manier? Korek, lafami, sa va? Oh, ki nouvel to pe koze? Oh, dakor. Get sa, to trouve isi, enn letid inn montre ki bann madam viv pli lontan ki bann misie. Oh wi. Wi, bann madam viv ziska 78 an, bann misie viv ziska 70 an. Me normal pou ariv sa. Me bann madam tro met stres lor nou. Get, Pierre, mo donn enn exanp. Wi. Mo madam pe stres mwa parski mo ena pou sanz rido lakaz. Ayo, pa koze. Parfwa, zot pa konpran ki nou, nou pena ase letan. Exakteman. Trwaziem fwa madam fer mwa rapel sa la. Premie fwa, ti ena 1 an de sela. Wi. Deziem fwa, ena 6 mwa de sela. Ek yer, trwaziem fwa. Donk, mwa, mo madam, kouma dir, li gagn babani kan, kouma dir, li trouv mwa pe kas poz, pe tale lakaz. Ah, me ti tal bien. Be wi, normal, sak 6 mwa, li bizin fer mwa rapel bann zafer. To kone, mwa, telman mo ena bann stres, tou le swar, mo gagn malad latet. Mem to fer to bwar konprime? Me non, pa bwar konprime, mwa, mo oblize, mo madam vini fer masaz dan mo latet. San ki li demann mwa, li vini volonter, li mas mo latet. To madam mas to latet toulezour? Wi. E li pa dir nanye? Non, pa dir nanye, nanye la, li pa dir, me li poz mwa bann lezot kestion. Li dir mwa, sa to kone, mo seri, be, li pe mas mo latet touzour, li dir mwa, be avan to marye ar mwa, kisannla ti pe mas to latet? To kone ki mo'nn reponn li? Mo dir li, to kone, avan mo marye ar twa, mo pa ti ena malad latet. Wi, me, anfin, to, mo pe pans enn zafer la. Wi. To kone ki fer bann madam pou viv pli lontan? Wi. Mo pa kone. Me pou ki zot sir ki zot ena le dernie mo. Mo pa toultan zot kontan ena dernie mo. Pa zis le dernie mo, le premie mo osi zot ena. Ay. To kone, mo finn met enn target la, mwa, to kone. Mo met enn target ki mo pou viv ziska 100 an. 100 an? Wi, parski mo anvi trap sa sek la e mo anvi paret lor televizion. Oh, mo gagn 100 an! Ah, to pou pas ek bann minis, twa? Ah, mo panse wi, pou gagn sa sek la, zot mem. Atansion, pa koup sa, sa va. Hein? Non, ta pa sa. Hein? Ta, zot met lakes vid, pa kapav peye. Oh, dakor. Si zot pou ankor la. Sa la, nou pa kone. Depi pare, mo pe amene la. Ah, mersi, mersi. Madam, li fer krep. Pran. Best net. Best net. Ki mo bese? Mo pe dir twa best net. Wi. Eh, mari bon, hein. Ah, me mo kone ki fer bann madam pou viv pli lontan. Bien. Parski bann madam fer zot smart choice. Get madam. Li servi dite Farmland, li fer nou dite, e li servi dite, li fer krep. To konpran? Smart choice. Aster mo'nn konpran.